Сывлӑх сыхлавӗнчи пуҫламӑш пулӑшу паракан учрежденисене аталантарма Чӑваш Енре 24 санитари автомобилӗ туянма палӑртнӑ. Хальлӗхе ҫуррине республикӑна ҫитернӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ыттине кӳрсе килӗҫ. Вӗсене пурне те район больницисене парӗҫ. Коронавируса пула паян республикӑра 19 класпа техникумсенчи тӑхӑр ушкӑн дистанци мелӗпе вӗренет. Ултӑ ача садӗнчи сакӑр ушкӑна карантина хупнӑ. Ҫак тата ытти ыйтӑва паян кӑшӑллӑ вирус сарассипе кӗрешекен оперативлӑ штаб ларӑвӗнче хускатрӗҫ. Иртнӗ эрнере республикӑра кунсерен 46-60 таран ҫын кӑшӑллӑ вируспа чирленине шута илнӗ. Паян сыватмӑшсенче ҫак муртан 700 ытла ҫын сипленет. 5 проценчӗ чире йывӑр ирттерет. Больницӑсенче пушӑ вырӑнсем самаях. Апла пулин те вӗсен хисепне хальлӗхе чакарасшӑн мар. Мӗншӗн тесен ҫу уйӑхӗнчи уявсене тӑван тӑрӑха ирттерес тесе республика тулашӗнче пурӑнакансем, вӗренекенсем, ӗҫлекенсем таврӑнаҫҫӗ. Чире ҫӑмӑллӑн ирттерекенсем килтех сипленеҫҫӗ. Вӗсем хальлӗхе 1400 ытла. Усал мур ҫаклатнисен хисепӗ иртнӗ эрнере Улатӑр, Елчӗк, Пӑрачкав районӗсенче тата Шупашкар хулинче йышлӑ. Ытларах 65 ҫултан аслӑраххисем йышаҫҫӗ иккен. Ҫавӑнпах ларӑва хутшӑнакансем 60 ҫултан аслӑраххисене прививка тумаллине вӑйлатма каларӗҫ. Ҫула тухайманнисем патне вара тухтӑрсем киле пырӗҫ. Уявсемпе ҫыхӑннӑ кану кунӗсенче шур халатлисем ӗҫлеҫҫӗ. Вакцинаци тӑвасси те чарӑнмасть. Паян республикӑна 86 пин ытла доза вакцина кӳрсе килнӗ. Вӗсене 27 сыватмӑша салатса панӑ. Хальлӗхе 45 пине яхӑн ҫын вакцинацин икӗ тапхӑрне те тухнӑ. Ачасен ҫуллахи каникул пуҫланать. Хӑшӗсем вӑхӑта кану лагерӗнче ирттерме кӑмӑл тӑвӗҫ. Ҫавӑнпах унта ӗҫлекенсен пурин те прививка тутармалла. Тепӗр самант та пур. Республикӑра коронавирусӑн ҫӗнӗ штамне тупса палӑртнӑ. Унпа виҫӗ ҫын чирленӗ. Ҫӗнӗ штама ют ҫӗршывсенчен таврӑнакансем илсе килнӗ. Ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ҫынсем хуларан хулана куҫма тытӑнӗҫ. Чӑваш Ене те нумаййӑн килӗҫ. Ҫавӑнпа пурин те питӗ асӑрхануллӑ пулмаллине, хӑрушсӑрлӑх мелӗсене асра тытмаллине палӑртрӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ют ҫӗршывран таврӑнакансене ҫирӗп тӗрӗслемеллине, вӗсен пурин те тест тумаллине палӑртрӗ. Чирленӗ тӗслӗхсем тупсан кӗске вӑхӑтра ҫынсене ыттисенчен уйӑрма, сиплеме хушрӗ вӑл. Православи тӗнне тытса пыракансен пысӑк уяв ҫывхарать – Мӑнкун. Чиркӳсенче ҫынсен хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнманнине палӑртрӗҫ. Кунашкал тӗслӗхсем кӑчкӑ кунӗнче уйрӑмах нумай пулнӑ-мӗн. Ҫавна май Мӑнкун кӗллине пыракансене чиркӗве маскӑсӑр кӗртмӗҫ. Ҫынсен йышӗ те 75% кӑна пулмалла. Халӑх пухӑнакан вырӑнсене пӗрмай дезинфекци тумалла, пӳлӗмсене уҫӑлтарса тӑмалла, алӑк умӗнче антисептиксем пулмалла. Апла пулин те ларура аслӑ ӳсӗмри ҫынсене чиркӗве каяссинчен тытӑнса тӑмаллине каларӗҫ. Ватӑ ҫынсене пулӑшмашкӑн Мӑнкун ҫӑмартине сӑваплама е ытти ӗҫе тума волонтерсене явӑҫтарма сӗнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Ульянов.